Nigo ritukuria rero umugavana we county ya Kisii Muske Paul Simba Arati atarana kuigura nyagitari ya Kinyenya level 4 maiga yogusiwe kwa wetani umutenyo yomo chinga kiumusubati asireti ubugima chinga kiaringe kogonkia asetaro yaye niga tebe chiro ya Kinyenya igera chikobe kwa chikabro ekio waseboiga ba karori yokobe kwa we chisindane asetugo koirie ira yokuchigwe kirani chira chia magendro orikito dibone asanya araboturwa senchira yogwikirano nganchere toigwana ndiri nyagitari yansegasero mo wanje boyo Netaro ya bene jo mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simba Arati ya maseyemo goika asinyagitari ya Kinyenya level 4 ya beteke gosie kwa omutenyo erire maega yobututukanu konekigwa asinyagitari yo chingaki omusubati yomo abeteka gosiria obugima bwaye chingaki arenge koibora gukwana nabamenyi benseme yuni go ababoririe barabugotoire getambokero asamago kabo anene chingaki ebikora bunebyo byabere bikonekigwa chingaki bono enyagitari yo egenete gokorerwa amaonchorio ao nigaye igora bene asogo chaka aseboigo chingaki abakagukwanira amagendero ao ayu aroberetie anene guchia saba menyi bebunge yabo machoke borabu. Kwanza nataka nishukuru officers wetu wa polisi na DCI kwa sababu ndio mama alipoteza maisha hapo, na ni bahati mbaya kwamba mama alipoteza maisha na pia hata mtoto akafa, lakini kifo hicho kimoja akiwezi fanya vifo vingine nyingi zifanyike. Hatuwezi funga hospitali, watu wanafaa watibiwe kabisa. Akiye maika arudi na kitu tano bibu ndelanga kiroga nchikone tiki na tebrega munganje ese baje tumanzu mutinyo tano ni nkumekile shua enyagitari yego wochorono yitrabe tusindani okubera abanyagitari mbaro twarusigaiga nane mbaba sakwirana esengenjo okonyorera enye ya specialist muntu takortiki abanyagitari nane bali bando tragende training kuba rusinde bagende training bagende sikekati kubwatakana n'ekiburaburwa kyayenegetigwe oika ogosie ko kunyagitari yewe igobono abwatokege kurege tindi ase bari babwataranetie no gukora obusaria muntu ndwenso sedema akabwatu ne camera CCTV bakubogoli TV bakubogoli computer bakubogoli ebyo yonsi bi ikiobosi yabo ikonabwa na ile tu cash 100,000 na about 300 wale kwende prisons mungu so kiagera abantu kuruende abantu barwari bakompla abantu iko makosa na tokea kakiso wanje kwa isansa mukwani. Don't take advantage. Gake chiboigo ni gacha kyomurobelio bene bwetugo ko betwa chisindani cha marweire aliagotanga emenwa na bwege bitago roto koronch a vaccination ya foot and mouth bali abatugibe chombe momanyete aliege timo ino koronch tole ensemo yende omwe msie we wodi yo yabo kimonge amosonderi nigorere agokiro murobelio yo nganchere asire kachinke bitangani kulane ngambya mwana soto kaoga itaje kutumo mtwalo twale laundry twale twale kitchen akipain check tine yabane 100 million ya za Kenya woke once and for all Rua ase sekta ya wachenu imeye county ya Kisii Dr. Matiko Your Excellency, jinsi ulivyotoa maagizo kwamba tuchukue hatua kuhakikisha kwamba hii tendo hakitendeki tena hapa, kando na kazi ambayo imekuwa ikiendelea hapa ya kurepair the buildings. Nafikiri hata wananchi wanaona mabadiliko. Kuna mashine sasa ambazo zimeletwa ili kufanya theater ianze kufanya kazi. So anesthetic machine imekuja. Maiga yaye ni gali ira yuko chukubwatarana na bamenyi be county ya Kisii asogoikerania amagenderero ao gati yabo chipara na boigo aboroki wako ne kiwangango chibali ase chiskuru asokubwatoka jibasari anene gochakira eikie gocha ngalobe chiro
ese nchembra e contractor nega umuntu nariga naire contractor yokoros cabros chichirugani umuntu iwe tenda muneshinga gasi yakoreka nebya ne yakoreka ntesunika as cabros nawe giti chance. Thank you sir. Abana wetu cabros chiri amaliona abatali kutoka gaiga agutoka level 5 amaliona abatali kutoka gaiga agutoka level 6 amaliona ya cancer moving no ile level 5 alikutoka kiwaje kwa hiyo a prescription mubuli ngangoro kingeze computer amaliona ina achicha usemo ni risko ga umuntu ga onyama yogo onye mo onyo ntebe nyowe anteri umuntu yagende Kurika Senyagitari ya Kenyenya level 4 egotoke bunge ya Bomachoge Borabwe County ya Kisii eliana igongoro kwa Dipon Asanya.